seotud on need liikluskorraldused muudatused siis sellega, et nädalavahetusel eemaldatakse rakised ehitatud viaduktilt, mis omakorda tähendab seda, et alates esmaspäevast on juba avatud 3 plus 3 rada Tartu maantee viadukti all, nii et tegelikult taastub selles piirkonnas viadukti all rekonstrueerimistööde eelne olukord. Ja ma usun, et selle viadukti all läheb olukord oluliselt paremaks.